Buphuru achai sinai. Naising naising halini rokno tei bwswk nasing sinai, tei bwswk nasing sinai. Twi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nini thwile hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Nini thwile hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Naising naising halini rokno tei bwswk nasing sinai. Chini Siddhartha Gayatri MDC, Borom Gwnang Sir Rabindra Debbarma, bini sinimung riwi bono koyo. Tei teibo hambai yapharo, tei teibo super. Teibo bini jati sandai masa rokno. Belai no hambai, tabuk ang koinai chini borom gwnang MDC tei chini sir Regional Chairman rokno mo jora no yapharo. Khuk koknani bagwi. Belai no hambai, phaidi chwng teibo chwng jati sandai masa. Ikona sigi sal panani nokhaya phang chaksai phaikha. Bumung swinai rokno, o hano hamjaknai rokno, naising tongo jora le tabukbo. Thwibai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Naising naising halini rokno tei bwswk nasing sinai. Tei bwswk nasing bono muitu khlaiwi siring siring 1 minute tonglai. Thwibai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Belai no hambai. Phaidi chwng tabuk. Buphuru achai sinai, buphuru. 6 November ni salo Utna para o kogwi bwtharmani sal. O sal belai kheno chini kha nangmani sal. Omo gothona gothika silai bai choba khainai ATTF bai TSR rok Borkathal lama o koklai phuru borok thwikha. Aboni yagulo TSR rok kwbangma je mantwi khaiwi petrol rok tubui akowi chini Tiprasa kami Chintaram, Kotna, Esrai, omtwi khe kwbangma elaka no sokha. A jaga o borok phai tongmani, kai chini Hiramoni, bo college o pori tongmani, bo phaimani, a jora bo manjakha, chini Sopon, chini Niranjan, borok bo omtwi kheno duljagwi girja bisingo bwtharjakmani chwng nukha. A jora ang kwrwi silai bai choba khaimani ang phatar hao tongmani chwng khnakha. Khubui pathetic gothona. Tini Bini mangkhoro khum bok mamani bagwi ang nijeno belai kheno tamo sin sasinai belai kheno ang proud ma khaio. Chwng agi bo sai phaio, thinango bo chwng sanai. O hani bagwi, dophani bagwi jodi thwi thangkhai, o swngcharo bo mwchangwi tongnai, bini kok sajaknai, bo o swngcharo lukurok bai bo borom rijaknai, aboni bagwino tong kosong tongnai chini Hiramoni, chini Sopon ni Ranjan song thwi thangmani bisi burum burumno tini tini salo chati sogwi mwchang riwi bono chwng borom ma rilaio. Tini oro buma bupha, tini oro bir tongkha. Ang phai khwnakha, buphano TSR bai kokjakya, bolong borok bai, ATTF bai khai kogwi bwtharjago hwnwi gosika khai nukhungo chubachu rinani hwnwi amtwi hwnwi bono gosidi hwnkha. Kintu bupha bwkha kwrak wngwi gosiliya, TSR kogwi bwtharmani kubuino bo sama bai, bo jotto chubachu bono yakarwi bo tini jora bwkha wngkha tong. Aboni bagwi buma bupha bai bini takhuksongno ang ani khulumma tei khairokma tini yapharo. Tini tini salo bini nukhungni borokrokno ani bwkhak tei mungsa yapharna kwrwi, borokno khairokma tei hamjakmano karwi tei mungsa rinani kwrwi. Tini borom gwnang MDC saka, ang miyabo chini zonal development ni member no saka, borokni simalangno chwng bahai khe kaisa mwchangri boundary khaiwi ba ekta khairiman, oboni kaisa nwng proposal tubui phaidi. Kai chini borom gwnang MDC saka, mo sanction wngwi thangkha, omono kaisa naithok khaiwi, oro just chwng tiles tiles rwgwi kaham khaiwi, jahate sriti wng tongnani mo bahai khaiwi khlai rimano, obono tini chaitokha. Aboni bagwi chini borom gwnang MDC no belai belai khe ang hambai ma yapharo, tamni hingkha kai je bisi kolokma bini twimani dulma bai bo borokno khairokmani bisingtwi khaiwi. Ta tini swk jora prai 25 bosor tini kakha. Tini swk jora bo borokno chati sogwi borom rwi bo phaimani bagwi. Bo simiya chini Nirmol songrok, kwbangma Hiramoni songrok, kwbangma chini jara tono borok kaisani kwbangma chini takhuk bukhuk songrok. Tini swk jora bono borom rwi phaimani bagwi o amchaini jotono no ang kha kaham. Tini tini salo ang tei tamo sasinai ani khairokma tei hamjakma Hiramoni no khulumma yapharwi ani kok aswk jora no mwthak siwa, hambai. Lujiba, yakarma 25 bosor bisi kamani, tini borokno muitu khlaimani mo kaisa panda. Mo panda o kaisa kaisa chini West Zone ni chairman hinphano dopha tei hani bagwi choba khainai chini borom gwnang Ranjit Debbarma. Tei oro chini kwbangma adongrok tongo, adong jutrok tongo. Hiramonini bupha bai buma tei bini samdairok, borokno bani hamjakma tei khulumma yapharo. Tini mo sal Tripura hasteni laibumao kaisa khursajaknai sal. Omo hai khaiwi jara desh no rokha khainani bagwi TSR pangthung, BSF pangthung, CRP pangthung, swmai tangwi kosom sai nongkhorjak. A bororok bolong borok bai koklai pho mano, abo to natural. Kira hai hinwi kwbangma nukhungno sogwi ribaikha, 150 poribar moto nok sokjakha. Kwbangma bongni documents rok ta koino manya kho, ta koino tikhlai rijak kho. Aboni loge loge chini Hiramoni parani para digi phai tongmani Borkathal ni simi himbui. Bo college second year aphuru. Bono aro romwi bono emon satokka. Satokmani pore bono khaui bini tamo oprap bo kungthai gora. O hao chini bagwi kono justice kwrwi. Aboni yagulo Niranjan bai Sopon nogo tonglaimani kirijagwi khoroksa khe Santosh Jomadarni master, tei khoroksa khe 12 o pori tongo Sopon khai. Borokno ba ekui kaidai romwi tubui nok tolao aro bothai phangsa tongo aro khaui. Tolao check up bai aro check up tolai rwi hor rwi. Aboni pore taisa thwiya. Borokno aro girjao twlangwi kogwi bwtharmani. Eto borbor, eto omanobik. Swngcharo amtwi kunu phatar hao phano amtwi rok wngya na, kintu amswk khlai borokno bwtharjak. Belai kheno khao nangmani kok. A bisini simi chwng tabuk jora borokno muitu khlai ma tongo. Tamoni bagwi? Sakni bagwi ya dophani bagwi borok thwimani. Nini ani bagwi. A jorao jara je battalion rok borokno bwtharkha, borokni sastini bagwi chwng dabi khaikha, keno khlaijakliya aphuru left front government. O government to khaiya no khaiya. Aboni bade bo boni nukhung no ta porjonto mungsa rimaya kho. Rina thangkha khe no borokno kwbangma ain phunugwi rwo. Thaising chini Ranjit babu saka, TSR bai kogwi bwthar hwnwi ta sadi, bolong borok kogwi bwthar klam hwnwi sadi. Kintu kubui, kubui no borok aro kunudin tatal khlaina nailiya. Masa khe masa tongthung, maningya khe maningya tongthung. Omo hai khe ha tai dophano uansugwi tini chwng oro bo tini bwsani bagwi a jora bo mungsa nahaliya. Boni bagwi no chwng tabuk kisa kisa jora kaham phaimani jora ba chwng muitu khlainai mo family ni bagwi alada khai. Aboni bagwi no chwng bisi brum brum taklai saimano chwng khaina kok tongmani, jai hok tabuk ekta NGO danai na party danai borok khlai kwlangkha omo. Chwng tabuk omono teibo modify khaiwi oro siri wngnai, oro kaisa chikonte jai jor wngnai, box culvert hai chikonsa. Bosok brum brum onek somoyo taklai se watwi kwrwi. Sema o hamsa birat watwi. Chwng ekdom sijagwi ma thangma hai. Tai mangya jat. Omono chwng naithok rwnai. Omo hai kheno Hiramoni Soporni abono bo chwng naithok khlaiwi. Jemon laibumao o swngcharo chwng kwrwi phano wngthung, chini se ulo phainairok borok saimana nangnai je oro omo hai wngkha. O jora omo hai khaiwi chini sakao belai khe satokjakha. O satokmano muitu khlaiwi chwng omo hai khaina bagwi chwng chaitogwi tongo. Boni bagwi chwng chini joto sengkrakrokno koinai, chwng kwrak mangnai, chwng thansa mangnai. Jokhon chini sakao omo hai khaiwi kunu somoyo phano jodi tei waisa jodi akromon phaikhai, o akromono chwng protirod khainani, abono kasunani shokti chwng ready mangnai. Tabuk phano paiya kho, dophani choba tabuk phano paiya kho. Chini choba teibo kwrak ma khainai kho. Jotokhon porjonto chini mo Tripura hasteo chini Tiprasarokni manthaino paisugwi maya sak, o hani phataro tongwi jara ruler khainairokno aro hoite boni yakni segwi tubumaya sak, chwng chini choba chwng khlai ma thangnai. Choba khainani bagwi chini siklarokno bwskango abo ma phainai. Tabuk jara kami amchaio kephek chai tongnairokno bo koinai. Kephek ta chadi, buini bwsarok chwngno paisugwi sogomona nai tongo. Guli bai chwngno pairi maliya, nok sogwi chwngno pairi maliya. Tabuk hwnkhe bithi chariwi da chwngno chini siklarokno pairi mano, aborok uansugwi tongo. Boni bagwi chwng jara mo society o jara leaders ni tongjaknairok, ma pha ni tongjaknairok, sinai nungnai hwnwi tongnairok, chwng jotono chini mokol ma kaichomnai. Lama hamya thangwi tongkhe borokno lama kahamo ma tubunai. Boni aswk nwng situng, chwng bisi brum brumno Hiramoni Niranjan Soponno chwng muitu khai thangnai, ulobo khainai, chwng bisi kolokma khai phaikha, bisi kolokmano khai thangnai. Jara chwng kwrwi phano wngthung, tobo mono muitu narwkna bagwi jotono koiwi ani kisa kok samani orono paikha, bongni borok thwiphlaiya tongthung.